One person e don get wound, dey for hospital, na for inside Douala here for some other accident wey e happen for that side so for Texaco Aéroport. Na this morning time we go talk palava so so for inside Douala here, as wey one person too dey for hospital. Na after wey, according to people dem for that side for market for Fambou, dey say Kamamburu people dem, dey kam knack some one man wey e dey carry cargo, put am for motor and comot cargo dem for that side so for market for Fambou, na for inside Douala here. We go talk that tori plus other tori wey e dey for inside tori for this afternoon. We get problem for water. Jombe people dem never see correct water for drink for plenty time now. Na so too we go show wuna with amateur image how Avenue Kennedy e be dey for overnight after wey plenty rain e troway for that side so for Yaoundé. Tori sef wey newspaper people dem talk am, we go bring am this afternoon. Big Pa talk, e dey tell we say wetin? Say dem no dey give invite for langa man for big big ngando wey e dey happen. I say dem no dey give invite for langa man for any ngando wey e dey pass. Na Didier Matuke, e dey for that side for Limbe, but Matron Kombi, e dey for university for Buea side dey like workman. Na yi send we Big Pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Small time. Good afternoon. We glad for meet up wuna for chapter 2 for tori for number 2 day for inside the week. We go begin tori this afternoon na for palava for accident. We take wuna go for road for Texaco Aéroport, na for inside Douala here. Na for dey wey another motor wey carry container for yi skin, e make accident. E carry two motor dem so for yi skin, e run with am. The first motor na the motor yi number that LTTR. Na the motor this wey e carry that container, country people dem. This red motor na the first motor that wey e carry am run. Na the first motor this. Wetin be yi own number, country people? Make we go down small small. We go see the number wahala. Center 84862. Country people dem, na yi that. Na so this one yi own accident e pass. Apart from this red motor wey this motor e carry am, another one too wey e show yi pepper na the taxi. Taxi too, the motor e granny for road fine fine. I say the motor gran am, but lucky say the five people dem dey be dey inside this motor, no man e no die. Na the taxi yi own number that, Littoral 711 GZ. You understand? Na the taxi that wey dey chakara also na for New Town, for that side for Texaco Aéroport wey this one e pass. Five people dem be dey inside that taxi. One man yi foot e broke. Police people dem sef sef, dem be come for dey one time for see as wey dem fit comot this motor wey e make this accident. Na so so chapter for wetin, country people? Chapter for overrun. I say wetin? Chapter for overrun for inside Douala here. Na for seka why that wey that accident for that side so for Texaco Aéroport, as wey dem call am, e pass this early morning time. We go take wuna with this amateur photo image for that morning time. We go take wuna with this amateur photo image for that side so for Yaoundé, for tell wuna as wey Avenue Kennedy e be dey. Yes, Avenue Kennedy for overnight na different thing. I say wetin? Na different thing we see am for Avenue Kennedy for overnight. Make we enter for inside that image for Avenue Kennedy. Na water that. Plenty water wey e troway wey na Papa God, whether na dem dey ever talk say when plenty rain fall, na Papa God the angel dey di piss. Na lie. That one na just talk. Na over rain wey fall yesterday for inside Yaoundé. Avenue Kennedy, e be turn na other kind. See how wey water enter for inside motor dem. Na photo dem, na image dem wey e dey so. Person sef sef wey be dey for that place wey accident or the water be dey troway, yi sef sef be just dey pass yi phone on top. E pass yi phone, e dey take small small image. Na for tell we the condition wey Avenue Kennedy be dey overnight. See okada man, e be dey like say e dey na for inside some small River Wouri remix. Yes, all motor dem enter for inside water. The only motor dem dey be fit for tanap the water, na the one dem wey dey high up for up. All other small small motor dem, Dem pass na for inside that water for that side so for Avenue Kennedy, inside Douala here, Nouvelle Route 7e. Na for there we dey enter now so. Dem see some die body, die body wey e don start. You dey see am, no? All man na nose cover. Na for tell say all man die body don numb. I say all man be dey cover na nose. Na inside the motor wey the die body be dey inside. Na that time wey dem open motor, all man e dey only go spy dey look die body. E dey spy dey look die body. Na who die and how e manage enter for inside there? Person wey e drive the motor come keep am for there, e talk say time wey e be drive motor come bring am, all place e be dey lock. Drive the motor come keep am for there, e talk say time wey e be drive motor come bring am, all place e be dey lock. E no sabi how wey die man manage enter for yi motor. Police people dem sef sef for number 7 district station, dem sef sef dey enter for inside the chapter for start make investigate. First investigate wey we hear na say the man yi name na Victor, na plumber man. E dey comot for that side for Grand Moulin, e come drink mimbo for that side for 7e. How e manage die? How e manage enter for inside that motor? Na the big big question that people dem dey ask am. Time wey dem meet up with die body, dem say e dey like say dem be tie hand for back. So who do am? Population for Nouvelle Route 7e, dem sef sef dey stand up dey look place. Dem say na which kind na tori this wey dey happen? Na which kind na thing this wey e dey happen for inside Douala? After dem say make dem carry die body, dem say no. If no be na army rescue unit, na council people dem. So family people dem sef sef dey come. Dem come for come check am. Na dem sef sef dey help people dem for identify the man. Dem say na plumber man. Yes, plumber man. Now question wey dem dey ask am, how e manage die? How e manage enter for inside that motor wey man wey e drive motor keep am for there, e talk say all door dem be dey lock? Na dey investigate that wey police people dem don start make am now for sabi how wey all that thing e pass. Our ear dey for ground. We enter for market for Fampu, na for central market for inside Douala here. Since morning time, store dem don lock. Yes, since this morning time, store for that market dem don lock. Na population that e don tanap for outside. Na population that e don tanap for outside. And gate for enter for that market e lock. All the gate dem, dem don lock am. Na for sika say overnight, for enter for that market e lock. All the gate dem, dem don lock am. Na for sika say overnight, dem say dem be come carry cargo dem comot am for some woman yi motor. Instead of the 60 carton, dem thief eight. So the woman go carry Kamamburu people dem bring am for quarter. E come knack knack pikin dem for inside quarter. Sotey e make am the people dem vex comot. The morning time dem wan enter for market, na im wey police people dem sef sef dem come enter for inside. Dem lock gate, dem lock all store dem. Dem talk say make no man yi business place e no open. Yes, say make no man yi business place no open. Even the population dey ask am say wetin dem do wey Kamamburu people dem go enter right for inside quarter for come knack the pikin dem. One person dey for hospital as wey we dey talk so for here. One person wey na so so the woman wey be get business, na e go call Kamamburu dem enter for that quarter wey the boy dem wey dem dey carry thing dem for inside motor when dem come, make dem comot for outside. So the Kamamburu man people dem, dem knack sotey make am that boy dem come disturb market. So as wey we dey talk, market for Fampu, people dem dey sabi the place, side wey field for Fampu dey, for central market side. The whole that place e dey lock for sika say population for that boy dem dey carry thing dem, cargo dem comot for outside motor, carry cargo dem put am for inside motor. Dem don vex. Dem be wan come chakara the market the morning time. Dem be wan come chakara. So dem don talk say market e no go open. Now so police people dem dey make investigate. Gendarme people dem too, dem don enter for make investigate. One person dem say e dey for hospital. Even woman sef sef wey na yi cargo e be lost for inside the place, dem say eight carton for thing wey e bring am e lost for inside the place. E too e dey for police station, e dey answer question. But now so one person e dey for hospital wey dem say na Kamamburu knack am sotey, knack am sotey, knack am sotey. Na why that wey the market e no open today. The market no open. We be go for inside this place for Kasala Farm. First person wey we be talk with am na Oga Sylvestre. Na e be president for the market. First person wey we be talk with am na Oga Sylvester. Na yi be president for the market people dem. Make we hear as wey e tell we the tori wetin wey e pass overnight and this early morning time. Yesterday, for 6 o'clock, some woman come in the market. E bring 60 carton. Dem carry egg put for the magazine. Eight carton. Some people dey shy, dem carry go am. As this morning time, I hear say some military people dem, dem be for Quartier Serré for night. But I no see dem. So now your market dey lock. Dem open am again? Yeah, dem open am. See, dem open am. After meeting, market open am. Yes, so after meeting, market go open. Na so too we go meet up big man, third class chief, wey na yi sef sef e dey look out that quarter for Kasala Farm. We try for ask His Royal Majesty Semen, say make e tell we wetin e don do like a chief for inside that quarter. Make we hear. For night around 1 o'clock, dem don call me for phone, say some army dem bring sometime na three or four militaire, dem enter for quarter. Donc dem broke door, move some boys, dem begin knack knack yi. Ask am na for who, dem tell me, all my youth for quarter dem comot. All we join, we come down, army dem run. Dem run, don carry the person for hospital. I think for now, the skin dey fine, e dey stable. For my own way I go do how, I get for call my patron, wey na DO. I call yi, I tell yi wetin don happen for night. You know say for this kind of time so, people with the army with gun, army with gun enter for quarter. So I get for signal for my patron, I don tell am. So e don send enter for quarter. So I get for signal for my patron, I don tell am. So e don send gendarme, dem don come, dem open enquête, see am. Yes, so na chief that for that side for Kasala Farm wey this palava happen this early morning time. As we talk for now, one person, one of the boy dem wey dey carry cargo dem, put am for motor and comot am, e dey for hospital after wey dey say Kamamburu people dem enter, broke yi door, knack yi, so e dey for hospital for side for Laquintinie, according to wetin wey dem tell we. We go take wuna go for Moungo Division, for Njombe side. Population no get water. Yes, Njombe people dem, dem no get water for drink. Water e no dey. Na town this for Njombe, country people dem. Na Njombe this. When you see Njombe, all thing e dey waka fine. But dem talk say water na e be life. If you no drink water, you go drink wetin? Population dey suffer. Place wey the people dem dey wash, na the same place wey people dem dey come carry water for go drink, water wey dem go use am cook chop. Yes, so the population e dey vex plenty say dem no get water for inside Njombe. Some dem dey talk say e don be 1 year, other dem dey talk say na 2 moon, but population dey cry wey tap dem don dry, even one eye water e no dey comot. Na for inside your house or na for place wey all man dey carry am, no nothing no dey comot. So population for Njombe, all man e dey struggle for go see how wey e fit carry drinking water. But sabi say the drinking water dem dey go carry am for that place, dem say e dey give dem sick. Dem dey shit blood, dem dey do this, dem dey piss blood, typhoid, all thing e don enter for their skin. So dem dey beg now say make people dem for Njombe side, na oga mayor or na oga DO, people dem wey dem get borehole, dem don dig their own one time and dem dey sell their water. Yes, dem dey sell borehole, dem don dig their own one time and dem dey sell their water. Yes, dem dey sell water. You see how people dem don line up now? Dem don tanap for line. If your time e reach wey dem get for lock the tap, dem go lock am, dey go dem. So if you no come early, forget. See population wey dem don come for come carry water. 21st century for Cameroon. Cameroon e no still get thing wey dem talk say basic commodity, basic necessity, social amenity, wey na thing wey normal normal all man e get for enjoy am. E no dey. Make we left population sef sef blow their fire with their mop. Water for here, we dey suffer for water because water for SNEL no dey comot. But that one water no dey, all man dey go na for Mboualé. That one for Mboualé, e dey give we sick. Typhoïde, paludisme, kam kam, all the time you dey drink, you dey shit na blood, you dey piss, pikin dem dey piss blood. Njombe plenty. And na fontaine no dey for Njombe. If I say you go for Mboualé, I tell you, you go for Mboualé, every day na for doctor. With yi pikin dem, with yi sef sef. Na 2 months this wey we dey for suffer. We dey for poor suffer, we mami dey for suffer, we pikin, all we dey for suffer because water no dey. Go carry water from Mboualé. Mboualé na some river wey dey for we for Njombe here. Other one na Tonde. Na water wey people dey wash inside and na water wey e no fine. People don build house all around that river. Dem don dig latrine all around. Water for that latrine dey go down, enter for inside that water. Na that water we dey drink, na that water dem dey wash with am, na that water we dey all through time. After, people dey sick. Yes, na people dem sef sef for that side for Njombe, dem don use their mop for blow their fire for palava water wey e no dey dey for plenty plenty time now. So make we take wuna discover some village inside Douala here wey dem dey call am say Mbongo. That village wey dem dey call am say Mbongo. Some village inside Douala here wey dem dey call am say Mbongo. That village wey dem dey call am say Mbongo, country people dem, that village sef sef, plenty thing dey for inside that village wey dem no get. Yes, plenty thing dem dey wey village e no get. Make we enter for inside the tori. We take wuna for this place wey dem dey call am say Mbongo, na for inside Douala here wey we sef sef we enter for inside. The town or na the village, e dey na for road for go for Edéa, Yaoundé side. Fuel station no dey there. Place wey dem fit carry fuel. Yes, place wey dem fit carry fuel no dey. Na only this zua-zua. Na this zua-zua, na yi wey dem dey sell am. Na yi that. Na yi that. You dey see am, no? Water no dey. I say wetin? Water too, e no dey. Light, e no dey. So population for Batibo, Government High School Batibo empty. No man no dey there again. Yes, Government High School for Batibo empty. No man e no dey there. We fit enter for inside the tori, we talk the chapter. Na Batibo side. Government Technical High School, as wuna dey see am, no man no dey there. Classroom e quiet. All chair dem dey get na only dust on top. Place na grass. Door dem, padlock e dey there. Place na grass. Door dem, padlock e dey there. Place grass or water. Some class dem dey open. Last time wey dem teach pikin dem, 2016, mami dey try for tell we say for seka Kamamburu people dem wey dem dey enter for there, and all the kind thing dem wey dey happen, gun dem wey dem dey hear, pua pua pua. Pikin dem sef sef dem be get mind for go school. No man e no wan go school. So for seka that one, na according to mami, pikin dem no wan go dem school again. Pikin dem no wan go school. Dem say the gun wey don dey hala and all the ghost town and wetin wetin wey dey happen for the country Sunday, e dey make am thing dey be hard for the people dem. Even field sef wey dem dey knack ndamba for there, the field e sef sef na place wey you fit put your trap for there, you catch your ground beef, you chop quiet. Yes, the place e don be na place wey you fit put your ground beef. See, all place na only dust. Na sewing machine that wey dem get for teach pikin dem. Number 25 day for inside number 1 moon 2018, na the last time that wey dem teach pikin dem for inside Government Technical High School for Batibo. Na for tell we say for true, for true, nothing no dey pass. Nothing no dey pass. Yes, nothing no dey pass. Small time dem go talk say ambassador don talk say na image dem dey talk, no be na ambassador. Make we take our special report, our special tori inside Pidgin News. Waka for Douala reach Bafoussam or for Foumban, any side, Make we waka. We go waka small small, we go for that side, for inside motor. Na for tell wuna say motor, even as wey dey say na 70 seater, 70 seater no dey. I say wetin? 70 seater e no dey. Na 100 seater. Wuna see motor no? Middle place wey normal normal people dem no get for shidon, dem don put na gallon for there. People dem dey shidon for there. Wuna dey see am no? And when dem reach for place dey, people dem dey shidon for there. Wuna dey see am no? And when dem reach for place wey dem get for give money or dem get for show identity card, na motor boy yi one dey go show identity card, then enter motor, continue for waka. So e mean say all the we police dem for road, dem dey do work or dem no dey do work? Na inside motor that. Some one dem dey wey dem dey tanap, some one dem dey wey dem don put dem gallon say make dem shidon for there. E mean say the one dem, dem dey chop na money, money wey dem pay am na only driver yi one na motor boy dem dey control am no? Yes, na only dem two. Na so dem dey make am carry over people dem go make accident. When dem finish make accident, dem go talk say dem be dey control dem, control dem. See am, na dem that. Gallon, dem don flop am for the whole place. Instead for 70 seater, na 100 seater. Better dem for just put the name say 100 seater than for talk say na 70 people dem dem get for enter inside the motor. Yes, na so dem dey do am. And the wowo thing na say we Kamamburu people dem wey we give dem heart plenty, wey we trust dem plenty, dem say dem no dey do work. Dem say dem no dey even control the motor dem. When dem comot for here so, direct dem dey go Bafoussam. When dem reach for place wey control dey, motor boy comot, e go make control yi one, e enter motor, continue for waka. Wuna dey keep na our own life dem for danger. Minister for Transport, Minister for Transport, na you we dey show the tori o. Do special control make people dem no dey thief. Cameroon professional ndamba e be don pass, but the one wey e pass for Bamboutos, na come and see. Make we see the image for Bamboutos side. Wuna see am? Oh boy, carry water small make e comot for field. Na referee dey do am so eh. After match, dem don first talk say make ndamba stop small for sika plenty rain for field for Dschang. Na referee sef sef take yi foot, e dey wash water, push water for corner. Na the kind condition this wey we dey learn, we dey knack ndamba. We sabi say for true for true, dem dey... Na the kind condition this wey we dey learn, we dey knack ndamba. We sabi say for true for true, dem dey fix we place dem wey dem fit knack ndamba for country. But this kind na suffer. Cameroon Professional Football League, as wey dem call am, e mean say the ndamba don go for before no? But na see the place wey we dey so so knack ndamba. Water water, poto poto, water for all side, water tanap for all place. Sotey na referee sef sef e dey carry foot, e dey throway water for outside. And the player dem sef sef, as wey dem like the thing wey dem dey do am, dem go so so knack ndamba no? Na Bamboutos and AS Chedan ndamba this for that side for St. Agnes for Dschang. E be worry. Rain e fall, dem be end ndamba for some half time. Then after dem talk say okay, maybe dem fit see am say ndamba fit happen. See referee for that side. Referee dey struggle for see whether dem fit comot water. Then the main referee sef sef e check sotey say okay, make dem knack ndamba. So all man e play na rain ball. Na so dem call am no? Na rain ball wey dem knack am now so for that side for St. Agnes field. So as wey dem don lock plenty of we field dem for sika man ndamba for 2019, na so too we go continue for dey see the kind thing dem. Yes, our boy dem go continue for dey knack ndamba na for the kind place sotey dem finish fix all the field dem. You understand? So we go blame who? We go blame who? No ask me. Me, I no get answer for talk. Yes, no get answer for talk. Na tori dem that wey we make am for wuna for this afternoon. Newspaper dem sef sef dem get their own talk. The Median e dey for outside today. I say wetin? The Median e dey for outside today. Strong number for inside The Median: Popo e don open number 5 military place for inside Cameroon for sika the magomago wey dey happen for Northwest and Southwest. So so for inside The Median, dem say One person e don get wound, dey for hospital, na for inside Douala here for some other accident wey e happen for that side so for Texaco Aéroport na this morning time. We go talk palava so so for inside Douala here, as wey one person too dey for hospital. Na after wey, according to people dem for that side for market for Fambou, dey say Kamamburu people dem, dey kam knack some one man wey e dey carry cargo, put am for motor and comot cargo dem for that side so for market for Fambou, na for inside Douala here. We go talk that tori plus other tori wey e dey for inside tori for this afternoon. We get problem for water. Jombe people dem never see correct water for drink for plenty time now. Na so too we go show wuna with amateur image how Avenue Kennedy e be dey for overnight after wey plenty rain e troway for that side so for Yaoundé. Tori sef wey newspaper people dem talk am, we go bring am this afternoon. Big Pa talk, e dey tell we say wetin? Say dem no dey give invite for langa man for big big ngando wey e dey happen. I say dem no dey give invite for langa man for any ngando wey e dey pass. Na Didier Matuke, e dey for that side for Limbe, but Matron Kombi, e dey for university for Buea side dey like workman. Na e send we Big Pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Small time. Good afternoon. We glad for meet up wuna for chapter 2 for tori for number 2 day for inside the week. We go begin tori this afternoon na for palava for accident. We take wuna go for road for Texaco Aéroport, na for inside Douala here. Na for dey wey another motor wey carry container for yi skin, e make accident. E carry two motor dem so for yi skin, e run with am. The first motor na the motor yi number that LTTR. Na the motor this wey e carry that container, country people dem. This red motor na the first motor that wey e carry am run. Na the first motor this. Wetin be yi own number, country people? Make we go down small small. We go see the number wahala. Center 862. Country people dem, na yi that. Na so this one yi own accident e pass. Apart from this red motor wey this motor e carry am, another one too wey e show yi pepper na the taxi. Taxi too, the motor e granny for road fine fine. I say the motor gran am. But lucky say the five people dem dey be dey inside this motor, no man e no die. Na the taxi yi own number that, Littoral 711 GZ. You understand? Na the taxi that wey dey chakara also na for New Town, for that side for Texaco Aéroport wey this one e pass. Five people dem be dey inside that taxi. One man yi foot e broke. Police people dem sef sef, dem be come for dey one time for see as wey dem fit comot this motor wey e make this accident. Na so so chapter for wetin, country people? Chapter for overrun. I say wetin? Chapter for overrun for inside Douala here. Na for seka why that wey that accident for that side so for Texaco Aéroport, as wey dem call am, e pass this early morning time. We go take wuna with this amateur photo image for that morning time. We go take wuna with this amateur photo image for that side so for Yaoundé, for tell wuna as wey Avenue Kennedy e be dey. Yes, Avenue Kennedy for overnight na different thing. I say wetin? Na different thing we see am for Avenue Kennedy for overnight. Make we enter for inside that image for Avenue Kennedy. Na water that. Plenty water wey e troway wey na Papa God, whether na dem dey ever talk say when plenty rain fall, na Papa God the angel dem dey piss. Na lie. That one na just talk. Na over rain wey fall yesterday for inside Yaoundé. Avenue Kennedy e be turn na other kind. See how wey water enter for inside motor dem. Na photo dem, na image dem wey e dey so. Person sef sef wey be dey for that place wey accident or the water be dey troway, e sef sef be just dey pass yi phone on top. E pass yi phone, e dey take small small image. Na for tell we the condition wey Avenue Kennedy be dey overnight. See okada man, e be dey like say e dey na for inside some small River Wouri remix. Yes, all motor dem enter for inside water. The only motor dem dey be fit for tanap the water, na the one dem wey dey high up for up. All other small small motor dem, Dem pass na for inside that water for that side so for Avenue Kennedy. Inside Douala here, Nouvelle Route 7e, na for there we dey enter now so. Dey see some die body, die body wey e don start. You dey see am, no? All man na nose cover. Na for tell say all man die body don numb. I say all man be dey cover na nose. Na inside the motor wey the die body be dey inside. Na that time wey dem open motor, all man e dey only go spy dey look die body. E dey spy dey look die body. Na who die and how e manage enter for inside there? Person wey e drive the motor come keep am for there, e talk say time wey e be drive motor come bring am, all place e be dey lock. Drive the motor come keep am for there, e talk market. So as wey we dey talk, market for Fampu, people dem dey sabi the place, side wey field for Fampu dey for Central Market side. The whole that place e dey lock for seka say population for that boy dem dey carry thing dem, cargo dem comot for outside motor, carry cargo dem put am for inside motor. Dem don vex. Dem be wan come chakara the market the morning time. Dem be wan come chakara. So dem don talk say market e no go open. Now so police people dem dey make investigate. Gendarme people dem too, dem don enter for make investigate. One person dem say e dey for hospital. Even woman sef sef wey na e cargo e be lost for inside the place, dem say eight carton for thing wey e bring am e lost for inside the place. E too e dey for police station, e dey answer question. But now so one person e dey for hospital wey dem say na kamamburu knack am sotey, knack am sotey, knack am sotey. Na why that wey the market e no open today. The market no open. We be go for inside this place for Kasala Farm. First person wey we be talk with am na Oga Sylvester. Na e be president for the market. First person wey we be talk with am na Oga Sylvester. Na e be president for the market people dem. Make we hear as wey e tell we the tori, wetin wey e pass overnight and this early morning time. Yesterday, for 6 o'clock, some woman come in market. E bring 60 carton. Dem carry eight, put for the magazine. Eight carton. Some people dey shy, dem carry am go am. As the morning time, I hear say some military people dem, dem be for Quartier Serré for night. But I no see dem. So now your market dey lock, but open am again? Yeah, open am. See, open am. After meeting, market open am. Yes, so after meeting, market go open. Na so too we go meet up big man, third class chief, wey na yi sef sef e dey look out that quarter for Kasala Farm. We try for ask His Royal Majesty Semen, say make e tell we wetin e don do like a chief for inside that quarter. Make we hear. For night around 1 o'clock, dem don call me for phone, say some army dem been, sometime na three or four militaire, dem enter for quarter. Donc dem broke door, move some boy dem, begin knack knack yi. Ask am na for who, dem tell me, all my youth for quarter dem comot. All we join, we come down, army dem run. Dem run, don carry the person for hospital. I think for now, the skin dey fine, e dey stable. For my own way I go do how, I get for call my patron, wey na DO. I call yi, I tell yi wetin don happen for night. You know say for this kind of time so, people with army with gun, army with gun enter for quarter. So I get for signal for my patron. Talk say time wey be drive motor come bring am, all place e be dey lock. E no sabi how wey die man manage enter for yi motor. Police people dem sef sef for number 7 district station, dem sef sef dey enter for inside the chapter for start make investigate. First investigate wey we hear na say the man yi name na Victor, na plumber man. E dey comot for that side for Grand Moulin, e come drink mimbo for that side for Septième. How e manage die? How e manage enter for inside that motor? Na the big big question that people dem dey ask am. Time wey dem meet up with die body, dem say e dey like say dem be tie hand for back. So who do am? Population for Nouvelle Route Septième, dem sef sef dey stand up, dey look place. Dem say na which kind of tori this wey dey happen? Na which kind of thing this wey e dey happen for inside Douala? After dem say make dem carry die body, dem say no. If no be na army rescue unit, na council people dem. So family people dem sef sef dey come. Dem come for come check am, na dem say dey helep people dem for identify the man. Dem say na plumber man. Yes, plumber man. Now question wey dem dey ask am, how e manage die? How e manage enter for inside that motor wey man wey e drive motor keep am for dey, e talk say all door dem be dey lock? Na dey investigate that wey police people dem don start make am now for sabi how wey all that thing e pass. Our ear dey for ground. We enter for market for Fampu, na for Central Market for inside Douala here. Since morning time, store dem don lock. Yes, since this morning time, store for that market dem don lock. Na population that e don tanap for outside. Na population that e don tanap for outside. And gate for enter for that market e lock. All the gate dem, dem don lock am. Na for seka say overnight, for enter for that market e lock. All the gate dem, dem don lock am. Na for seka say overnight, dem say dem be come carry cargo dem comot am for some woman yi motor. Instead of the 60 carton, dem thief eight. So the woman go carry Kamamburu people dem bring am for quarter. E come knack knack pikin dem for inside quarter. Sotey e make am the people dem vex comot. The morning time dem wan enter for market, na im wey police people dem say dem come enter for inside. Dem lock gate, dem lock all store dem. Dem talk say make no man yi business place e no open. Yes, say make no man yi business place no open. Even the population dey ask am say wetin dem do wey Kamamburu people dem go enter right for inside quarter for come knack the pikin dem. One person dey for hospital as wey we dey talk so for here. One person wey na so so the woman wey be get business, na e go call Kamamburu dem enter for that quarter wey the boy dem wey dem dey carry thing dem for inside motor when dem come, make dem comot for outside. So the Kamamburu man people dem, dem knack sotey make am that boy dem come destroy. Don tell am. So e don send me enter for quarter. So I get for signal for my patron. I don tell am. So e don send gendarme, dem don come, dem open enquête, dem see am. Yes, so na chief that for that side for Kasala Farm wey this palava happen this early morning time. As we talk for now, one person, one of the boy dem wey dey carry cargo dem, put am for motor and comot am, e dey for hospital after wey dey say Kamamburu people dem enter, broke yi door, knack yi, so e dey for hospital for side for Laquintinie, according to wetin wey dem tell we. We go take wuna go for Moungo Division, for Njombe side. Population no get water. Yes, Njombe people dem, dem no get water for drink. Water e no dey. Na town this for Njombe, country people dem. Na Njombe this. When you see Njombe, all thing e dey waka fine. But dem talk say water na im be life. If you no drink water, you go drink wetin? Population dey suffer. Place wey the people dem dey wash, na the same place wey people dem dey come carry water for go drink, water wey dem go use am cook chop. Yes, so the population e dey vex plenty say dem no get water for inside Njombe. Some dem dey talk say e don be 1 year, other dem dey talk say na 2 moon, but population dey cry wey tap dem don dry, even one eye water e no dey comot. Na for inside your house or na for place wey all man dey carry am, no nothing no dey comot. So population for Njombe, all man e dey struggle for go see how wey e fit carry drinking water. But sabi say the drinking water dem dey go carry am for that place, dem say e dey give dem sick. Dem dey shit blood, dem dey do this, dem dey piss blood, typhoid, all thing e don enter for their skin. So dem dey beg now say make people dem for Njombe side, na oga mayor or na oga DO, people dem wey dem get borehole, dem don dig their own one time and dem dey sell their water. Yes, dem dey sell borehole, dem don dig their own one time and dem dey sell their water. Yes, dem dey sell water. You see how people dem don line up now? Dem don tanap for line. If your time e reach wey dem get for lock the tap, dem go lock am dey go dem. So if you no come early, forget. See population wey dem don come for come carry water. 21st century for Cameroon. Cameroon e no still get thing wey dem talk say basic commodity, basic necessity, social amenity, wey na thing wey normal normal all man e get for enjoy am. E no dey. Make we left population sef sef blow their fire with their mop. Water for here, we dey suffer for water. because water for SNEL no dey comot. But that one water no dey, all man dey go na for Mboele. That one for Mboele, e dey give we sick. Typhoïde, paludisme, kam kam, all the time you dey drink, you dey.